No borrow law na, law dey everywhere. EFCC come and carry you. At least I still better pass your brother. I still better pass your brother. You no dey hustle. I dey hustle. I dey get my money. Eh? Now you go carry, you wipe you something now. No try am. Wait. I got this guy wey dey, I for wipe you, I swear. I will send boys, I will pay them small money, they'll flog you like a child. Wait, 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 wait now, wait, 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 sorry, wait, wait. You dey craze. Wetin dey worry you? Wetin dey worry you? You say na me dey follow you down. You say na me dey follow you down. You say na me dey follow you down. You go free me. Ah, free you for wetin? Na me dey follow you. Na me dey follow you down. I tell you say this guy na common thief. Na me dey follow you down. Common thief. You wan run with my money? See. Thunder don fire you today. See, my leg. Tom, open it. Tom, open it. Open the carpet. See, see how they play the down. Tom, open the carpet. See, free me. Mona, free me. Mona, free me. Enter inside here. See, Mona, free me. Enter inside here. You craze. No. Enter inside. Enter inside. Mona, Mona, free me. Mona, Mona, free me. Enter inside here. You go rot inside police cell. You craze. Don't worry. See, Mona, free me o. Oh, lock am, abi? Leave, no, I no need to lock am, don't worry. Carry the stick, knack am. You wan run? Na your street, na your street. Even your street people go beat you. Yeah, come inside now. Come inside, come and talk. Okay. Good afternoon. Yeah, good afternoon. Ah, it's me, Vicky, again. I know now, I know. You know, we said we are supposed to go to that guy's place next week for the money. Yes. But my sister is seriously sick. I need to take care of her. And you know the cost of drugs now is very expensive. So I really need some money. I need, even if it's 1 million, even if it's 500,000, I need money urgently. So please, if you can go and meet that guy, please. I know you're busy, and please, if we can just go and meet that guy, even if it's 500,000, let's just collect. Then maybe next week he can pay the rest. But I need money, please. Okay, okay. But where is your sister at? She's at home. She's at home. Yes. The first one I see. I dey come, I dey come, I dey come. Okay, no problem. Be talking. I'm listening to you. Even she's at home. She's at home. So I just need, even if it's 500K, even if it's 1 million, any amount that we can collect from her, from him, please. Okay. And I know if I go alone, he will see it as a right to misbehave. The guy is very violent, so that is why I say let me come and meet you again. Okay. No, what will happen now is maybe I'll call person wey go help us, help me, my guy wey go help me record, so that I'll just go, so that he go fit record us. All right. Thank you very much. No wahala. Just hold on. Just hold on. Let me just call him from here. Thank you. All right. I need my money. When are you giving me my money? I'm not joking with you. When are you giving me my money? It's like you're using me to play, ba. Shall I look like small pikin for your eyes? Hello, don't. When you dey give me my money? No talk, no dey talk. I tell you say, you say the next 1 week. E don reach 1 week before you come. Eh? No, wait, now don reach 1 week. So I should let my junior sister die because you don't have money. Abeg, close your mouth. You no get any other. No get. See, I go beat this girl. I go beat you. I go beat woman o. Just leave am like that. Just not sit down. I go beat woman o. Which one be you go beat woman? Which one? You know how much I buy this? This if fit buy you. You're playing with me. Wait. You're playing. You're playing. Wait now. Stop now. You're playing with me. Stop now. You're playing with me. Stop. Jesus, my cap na this girl remove. Bro, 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 bro. Wait. Oh. Wait now. You dey. Oh. You know, I'm not. Give me that money today. Oh, bro, na give me that money today. Na me dey punch you for. Na me, see, I go use this thing wipe. Na me dey punch you for. You will give me my money. You're joking. You will give me my money. Wait, na if you do anyhow, I will tear this shirt. See, na because na woman be this so. Na woman you be. Are you mad? Bro. Because I left this thing. Look at this thing. Look at how you are. No, no, say I dey manage you because you carry me, because you carry me go that place now. Wey you think say na wetin dey work for me? No dey work anything. The place wey you carry me go no dey work anything. No work anything. You get? Where you carry you go? Say no dey work anything. Where she carry you go? Na one guy place, one of him guy place. Wan go help me because of my, you know, I dey do computer stuff now. You get? You dey do computer stuff. Wetin be computer stuff? Thief. What is computer stuff? I dey work now. I dey work. You dey work. You dey work. Dey do computer stuff. My coming here again na because of say we suppose give her the money, and she give me reasons why she need money now. So when you fit just take it, like as I dey like this, I wan make you just give us something before we comot for this place. Bro, see, nothing dey. She don vex me. Why she go hold my cloth? You know how much I buy this cloth? I will tear this cloth. Eh, you know, she, I will tear she say hold am. Na wetin I wan give me money. Shut up. See, abeg, leave my thing. Leave my, I go change am for you. Wait. If I slap you, I go change am for you. If I slap you, no go whine me. I go change am for you now. You will regret ever knowing me if I slap you. They never born you well. They never born you well. I don run street. I dey tell you all this. No go whine me o. Eh, see this girl. Wait, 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 wait now. Wait, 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 wait. Sorry, wait, wait, wait. This boy dey use me dey play. For my money now you dey shout for me. Look at this small boy. Are you stupid? Now you guys don't do Wait, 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 wait now, wait now, wait, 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 wait. Sorry, sorry, sorry. See, ah, sorry, sorry, sorry. That's just the beginning. See, you no dey get mind these days. Now me carry shoe. Wait now. I don't buy the idea of you raising your hand at him. Please, do not do that. Do not do that. Do not do that. This guy will give my money today. Wait now. You cannot collect the money like that. You cannot collect the money with violence. You no fit collect am like that. Baba. Now you dey bring all this. Bro, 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 fuck up. Ah, ah. See that shoe that this guy use wipe me for ear like this. We are sorry. Ah. When you want to give us? Because no, I no need to dey ask say when you want to give us. Give her the one wey say you fit give us now. Bro, make I give you my account. Make you send the money. Useless boy, you don wound me. I will snap this and I will take it to the army. You will pay that money times two. See, fuck you, fuck that army. Fuck off now. See, we got to be this one now. Wait, wait. Ah, ah. Sorry, sorry, sorry. Give us something so that we fit go. Bro, yesterday, let me wetin we talk with this. Last time when you come here, you say na 1 week time. Na wetin she talk. This thing don reach 1 week time. Oh, Baba, e never reach 1 week, but you no suppose to dey till that 1 week. We no suppose dey till that 1 week. Agreement na agreement. No, no cap like that. No cap like that. See, now you be my fellow man. I don tell you this thing. No cap like this. Wetin she dey, no, the reason wey make us come back, the reason wey make us come back, e different from wetin you dey think of now. She say somebody dey sick for her house and they need money. Eh, make she go her bank now. She no sabi borrow loan. Business. She no sabi borrow loan. Make she go borrow loan now. Everything is at hold because you are with my money. Thief. Make she go borrow loan now. Loan dey everywhere. EFCC come and carry you. I still better pass your brother. I still better pass your brother. You no dey hustle. I dey hustle. I dey get my money. Eh? Now you go carry, you wipe you something now. No try am. Wait. Na because of this guy wey dey, I for wipe you, I swear. I will send boys, I will pay them small money, they'll flog you like a child. Ah, God, I don suffer, I don suffer. Ah! See this girl. Babes, na, oh. Yeah, wait now. Which amount you go give us today? But I say I no fit drop anything. She don hit me, she don hit me. I no fit drop anything. You no fit drop anything. I no dey drop anything, bro. I no dey drop anything. You no dey drop anything. Easy with this guy. Wait, wetin you wan do? You no go drop anything. Wetin you wan do? Wetin I wan do? You no go drop anything. Eh? You come my command like this, come dey whine me. Which one be wetin you wan do? Wait, you go say you no go drop anything. Bro, you dey want see, no go, let me change am for you. I go change am for you. Bro, I go change am for you. I go change am for you. I go change am for now. Leave my, bro, leave my, oh, bro, leave my clothes. Only mouth you get, empty vessels. Now you be. You no fit do anything. You go produce that money today, or you go chop beating like goat. You go chop beating. You go know what you go chop beating. Bro, leave me. I no fit leave you. Mo. All this clothes wey you wear, na my money you use buy am. Bro, I said leave me. I no come for here. Everything. Mo go inside my car first. Mo go inside my car first. Bro, bro, leave me. I go follow you go your car. No, Mo go my car. He's going to run away. I go follow you. Don't leave him or he's going to run away. Mo go inside my car first. Stupid thief. I go follow you. I don give my word. I go follow you. Small thief. Mo go inside my car first. Mo go like, no, Mo go like this. It's me that bought it for you. Do you have money? Rubbish. Mo go inside my car first because bro, I go follow you now. Leave me now. Mo go. Follow him. Yeah, park no park, no park. Mo go there first. Bro, no dey drag me, no dey drag my clothes. Calm down, no dey drag me. I dey follow you, no dey drag me. Thief. No dey drag me now. I no go follow you go again. No, no dey drag me. Mo dey go. Mo go. But I no go go. You no fit carry me. I say no dey drag me. Oya, Mo dey go now. Oh, you wan follow me struggle now? Struggle now. Make it comot for here now. Struggle, make it comot for here now. Bro, you never reach like this now. Calm down now. No dey drag me now. You no dey talk like that o. You never give my money today. You got to drop something. You got to drop something. But I go, wait, wait, wait. More reason, more reason. No, you like as you dey dance. No, more reason. No, you like as you dey dance. No, more reason, more reason. I go embarrass you for this your street. Everybody go know say you be thief, common criminal. Na me dey first your own money. Nothing go you. Even government dey owe money. Na only me dey first your own money. Na only me dey first your own money. Come on, go. You dey get mouth dey talk. Na you wan get money, you dey get mouth dey talk. You no fit hustle for your own money. Yahoo boy wey dey cash out. You don do your own, abi? I say I go show you say I dey run street. I go show you say I dey run street. You no fit do anything. Wait, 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 wait. You stop. Sorry. Come. You wound me. I see. See now. I no go. I no go. You sit inside the car first. You sit inside the car. Sit inside the car. Just go inside. No problem. Sit inside the car first. Wetin you go do wey go make me happy like this now? Just do am because I no go leave this place without you drop any money. Bro, I get officers dey around. Officers dey around. And if they pick you, you don't even open your mouth, they say you be street boy. You dey run streets, abi? Officers dey around. So, but before they go come inside, I need you to give me something. Because the situation say this girl take come meet me, I no go want make she continue with that situation. Bro, this girl look like person wey get sister. You no get any sister. Na lie she just dey lie. I know this girl. Okay, na lie she dey lie. Na lie she dey lie. See, that money we don agree. Eh? Even if you go on our constitution, Nigeria constitution, they say agreement is agreement. You see, we don agree. We agree 1 week. You dey use, okay, to say na guy you collect this money from, you for dey talk all this thing you talk so. Bro, my own be say if na guy you collect 1 week, 1 week is 1 week. I am a graduate. I graduate from school, so I know 1 week is 1 week. It's agreement. So basically, she has to wait for 1 week. Which agreement you dey open your mouth dey follow me dey talk say agreement is agreement? You are a graduate, does that mean you should be collecting money from a woman and you don't want to return it back? Did she borrow you money? She gave you the money to keep for her, and she didn't, because her account is having issues. You know, you dey open your mouth dey say you are a graduate, you gave her 1 week. When the situation come, wetin you want make she dey pay the money? When situation come, wetin you want make she dey pay the, when sickness come, wetin you want make she dey pay the money? Wetin you wan try to do? I no do anything o. I just dey talk say na 1 week. 1 week. Na 1 week wetin? Aba, you no go, if you no drop anything, you no fit move. Hey, see, na my area be this. Na no fit do anything. Call anybody wey wan come. Na no fit do anything. You dey craze. Wetin dey worry you? Wetin dey worry you? You say na me dey follow you do down. You say na me dey follow you do down. You say na me dey follow you do down. Go free me. Free you for wetin? Na me dey follow you do. Na me dey follow you do down. I tell you say this guy na common thief. Na me dey follow you do down. Common thief. You wan run with my money? See. Thunder don fire you today. See, my lord. Thunder don fire you today. Tom, open it. Tom, open the car first. So now, see how they play, they do that. Tom, open the car. See, free me o. Mona, free me. Mona, free me. Enter inside here. See, Mona, free me. Enter inside here. You craze. No. Enter inside. Enter inside. Mona, Mona, free me. Mona, free me. Enter inside here. You go rot inside police cell. Thief. You craze. Don't worry. See, Mona, free me o. Oh, lock am, abi? Leave, no, I no need to lock am, don't worry. Carry the stick, knack am. You wan run? Na your street, na your street. Even your street people go beat you. Hey, wetin you say? You dey want to change am for wetin? For wetin? You wan run? See, Mona, free me now. Why you come lock me for inside here like this? Why lock you inside? Eh, why you come lock me for inside here? You go know today. Na my street, na your street. You wan run na? Go bring my palm for me for that side. Wan run. Enter inside. You enter inside. Enter inside here. No problem. See, make you no come from back touch me o, idiot. I no trust you. I don't blame you now. I don't blame. See, this is lack of respect. You go pay me my money. I have my right. Which rubbish? Eh, I have my right. You collect money for person. I have my right. I am a graduate. I have my right. I know my right. Shut up. I know my right. I don't like that cabin. Graduate of Yahoo. Yahoo graduate. At least I dey work. Your brother dey work. Which work you dey work? Tom, enter inside for there. Enter inside for there. Enter inside for there. Which work you dey work? Come on, shift, make you enter. No let am run o. Thief. Which work you dey work? EFCC go carry you. Yahoo boy. You dey work. You go inside your street. They still wan carry stick beat you. You dey shout na your street, na your street. Stupid boy, thief, common criminal. You pay me that money by fire, by brimstone. If we don comot for this place, you don comot for your territory, you go know what you go do. Oh, me, I no like all these things o. I no like all these things. I no like all these things o. I no like all. Wait, see, my earring don fall for ground o. I don't like. You know how much I bought that earring? It's real gold. Earring that I bought for you. You know that. Your earring don fall, abi? My earring don fall and that thing is real gold. You know how much I bought it? Okay. Gold from where? Why no whine me o? See, I no whine me o. I dey talk, you dey talk, abi? Eh, I go hit you like this. I go hit you. You go hit who? See, Mona, open this, I go break something for here o. You no try am. You no try am. Try it. That's you no know who you dey with so. Try it. Oh God. Your earring don fall, make you lost goat. Na me you dey call goat. You be goat. I no blame you. You wey fat like pig nko. I dey manage you, no even well. You dey manage you. No problem. You dey manage you. Where I dey take me go? See, Mona, jump, I go break something for here o. I dey talk as I no hear, I go break something for here o. Okay.